une oil yakho omane uthambiswa ngayo. Singaphinde simbone ke faka ifiber ndoda kaThixo. Amen. Engafaka ifiber konyanzeleka ndinibize ndizothatha izinto ndithathe lamabhayibhile la. uThixo sikhonza uThixo ongumdali njengoba lapha ndinimisa kuThixo ongumdali. Not uThixo wehlabathi uThixo ongumdali. Therefore appreciate indlela elidalwe ngayo. Amen. Amen. Afuneka ke niphile ubomi bobuqoki. Amen. Ufune sikwazi uba ungasengqeleni unenwele ezingamacakasholo. Sikwazi uba wena ungangapha. Singathi sisixa udibana nawe singekho sure noba ulindiya noba ulishayina noba ungumlungu singekho sure ngawe. Ufune sikwazi uba wena ungwasengqeleni wena uxela isimpondo. Wonke umuntu osengqeleni ulindelekile uba inwele zakhe zibe ngamaqaqasholo. Ngale ndlela uThixo amdale ngayo. Ngoba sikhona uThixo ongumdali. Because there's a difference between uThixo wehlabathi noThixo ongumdali. We value indlela sidale ngayo. We believe uba uThixo uba befuna kube ngabelungu bengaba sabo ngabelungu. Uba uThixo wayefuna uba sibe nenwele namazipho amade abomvu besizoba njalo. Uthi Maria mayifika emshadweni. Uthi Maria uthi nantoni na ayithethayo yenzeni. Uthethile uThixo kwiGenesis wathi ekagedela umntu wathi buhle ngamanye amazwi nje besithi buhle akudingi kwengezwa nto. Yonke into ayithethayo uThixo yenzeni. And 40. Yonke into ayithethayo uThixo yenzeni. Amen. That is why ndinika le Bible. Yonke uThixo ayithethayo yenzeni. Amen. Yenzeni. Yabona ngoku uba besikhona iushers bezozama zinike nje into eyimethanyana noba lilaphanyana abazoguqa kubo sithandaze. Ngundoni esithandazela yona ngoba siyazi uba kunecases kwabambeni ezikhona ongafunekanga uba ungene nazo nawe kwalukho kunecases zakhona ezingafuni uba sizongena lapha. Kufuneka lapha nenze ifamily entsha engenaziqalekiso. Ngoba sothandaza sikhale uThixo lena ke ifamily mayibe ifamily ezohamba ezokwenza intando kaThixo njengoba sifune phambi lakhe uthi uThixo indoda nomfazi wabenza babanye wababanye ngantoni ngenyama okwesibili babakanye ngantoni ngomoya. Amen. Njengoba bebanye ngenyama nangomoya uthi intoni injongo yalapho injongo bazale bantwana abahlonipha uThixo. Amen. Bazala abantwana abahlonipha uThixo. Ingakho ekufuneka basithandaze kakhulu ngabo senzele uba njengoba sibahlanganisile mayifezeke intando kaThixo. Yokuzalwa kwabantwana abane abamoyikayo uThixo. Khakundiphe nibona ke iBhayibhile lezi kancane nje. Hayike ubambe nibambe lapha. Bazalwane zonke ke ezifungo benizenza nasi ke icertificate sokuba zingamangqina benikhona apha. Amen. Basayozenza ke esaselapha esaselapha elandisa kuhlase kuhlalisa kahulumende kodwa sesi
sokuba nibe ngamangqina nabakhona apha naza namva bethetha izifungo bethetha izifungo futhi basho bathi baqinisa banyanisile ngoke nasi ke certificate endibanika sona bazokwazi bakhumbule uba ngalo mhlalo benze izifungo noThixo noba ngathiwa sisafunelizwe kodwa mamulukhwe mamulukhwe haleluya yaba ngathiwa sonomsino kanganani ubakhumbula lemini Amen. certificate esi nisiqhoma odongeni Amen. lapho nihleli khona Amen. singasuki siyohlala ngapha kwaLouis mhlawumbe nibe nihleli ngapha pha eNgqushwa haleluya Amen. funeka sibe lapho nihleli khona nihamba naso siyanikhumbuza nawuba nawe sozama uba ucinga kabini khumbuza kwakhona imini bake bahlangana kanjena abantu kuhlanganwe ngane yabona lapha wonke umuntu lapha umise iagenda yakhe imini agenda yakhe omnye ngaba benento ebaleka kakhulu wayimisa ngenxa yenu yabona ke bazalwane njengoba ke shada abantu abasindisiweyo abanaye out of community of property Amen. Bubutsotsi baba hedeni obo uma usindisiwe u-in Amen. hayi ngu-in ukuba wena wathi wenza u-out hamba ulungisa Amen. kutheni ungutsotsi ngumzalwane wadeclare divorce ungangisasemshadweni kutheni ungele ukuphuma thina bazalwane abasindisiweyo asinayo into okuthiwa ngu-out Amen. uba ushata usindisiwe yazi uba ngu-in lowo Amen. Amen. asinanto zibini ngu-in asiyibuzi nokuyibuza loo nto leyo ngoba kwaUthixo akayifuni kaloku intoni idivorce ngeke afune u-out engayifuni idivorce Amen. hayi ke okwami ngokwakho hayi ngapha emjolweni not emshadweni Amen. lapha ngoku njengoba kuthiwa nimanyani ninyamanye itheni uba licala kwa-left lanentozalo elakwa-right lanentozalo uyoncane lenyamanye ithi ibhayibhile ibifundwa pha bibhalwe ngesiXhosa ithi abo babini bayoba nyamanye okwesibini moyamnye therefore ke ngoku ayikho into eyabezwe kwehlukaniso ngoba abantu banye haleluya banye therefore njengoba bebanye ke loo nto leyo ithetha ukuthi zonke into zabo zihlangene ufika nabantwana bakho abahlanu ndifika ndinabantwana bam abahlanu masidibanise abantwana ngabethu Amen. lapha ekusindisweni asinaye umntwana uthiwa ke hayi lo mntwana ngwangaphandle komshado ngwangaphakathi emshadweni hayi yobantwana benu abo Amen. njengoba wena wafika unemoto wathi imoto ngeyethu nawe mntwana lona ngowethu Amen. uba ndifike ndinefleti zam ebendirentisa ngazo nawe uba ubhala u-4 uthi zezam ezi fleti nabantwana aba Yes, Jesus. ngabethu Amen. kutheni walumka Eh. yonke into njengangoku xa usithi mshata umntu kufuneka umshata ungangeni ngongaqondi uqiniseke ngaloo nto umshatayo ngoba njengoba abepha ngaphandle ekwenza abanye abantu ngangaphandle ngoku uthi yiza uzokwenza mna
Sokwetsa mna ngoku. Uba abekade ethuka abantu ngaphandle esisithuki ngaphandle uma umshada yazi uba ngoku uthi bayeke abantu ngaphandle izwathuka mna. Hey Nkosi. Moya ongcwele.